So my lovely people, thanks for joining. God bless you all. For those of you, because these days I dey get a lot of new new followers. I dey get a lot of new new followers. So if you are seeing my page for the first time, or you hear where they dey call my name for outside, this is your one and only, the Queen's Talk Show. Na she be this, na she dey here. So guys, wetin carry me come this morning? Okay, I got some calls. I get some calls, some few calls. Person call me this morning. Just in short, before I enter live video, she was like, "Queen, I see the call, I be the video wey you do for the call wey you call Frank. I see wetin you dey talk. Na true say you and Frank dey date." I no wan repeat this word again. And this is the last time I'll be talking about it, because me repeating, no be say you be my, you wey dey ask me question, you no be my boyfriend, you no dey toast me, we no get anything we in common sef. But you dey ask me, I no even know why. But point of correction, I no dey date Frank, and this is the last time I'll be saying it. Na so I even talk am reach, I no talk am pass like that. So if you believe, believe. If you no believe, go knack your head for transformer for all me queen care about. Thanks for joining, Joy Table Abejo. Thank you, Mofilin, my darling. Mofilin, it has been a while. Where you go? So for those of una wey dey give Atiti money, those of una wey dey help Atiti, Atiti insult, bomb blast finish una yesterday. Atiti insult una yesterday. Say many of una na ashewo. He say cat don sleep with una, dog don sleep with una. For him to even collect money from una hand, na help him dey do for una. Instead, una dey complain say una give her money, una give her money, una do this one, una do that one. Guys, love and like and share my video. I wan play am, make no be like say they'll say, "Hey, Queen don still dey talk, e dey lie for Atiti head." I wan play am, I no go talk put. I'll play am from beginning to the end before I will talk. Make una use sense. Ewa jare. Una never marry, no mean say una be crazy people. Me man no you wale yo lere. For this kind illiterate, this kind nuisance, to dey tell una say na help him dey do for una, even when e dey collect una money, dey beat una put, and e no fit even praise una say, "Ah, this person try o, this one help me o." Nothing like that. So guys, abeg, make una listen to this video, abi audio, make una share with una loved ones. Put love and like. God bless you all for joining. Let me put my Bluetooth. I think I don't have the other one. Bluetooth is connected. Bẹ́ẹ̀ Bluetooth ni gbé àmà na ọ ma wá gbọ́n. Ne gi wo ni san we na titi gin. Semi no share we. Make una listen to una dey give money o. Be careful of scammers. Take the reality, man. Ivie Edo no go we wa ya to iki pa utana. Saga kili saga ma yeye. When it na ma so we ma dahin. Iye mi je. Ije ne pie oge ni agba beg go kugbe. Iya mi jo gba di go no beg. Ijo tie na. I no be small pikin. Okay. I no be small pikin. Let me talk wetin dey my mind. Yene igata mi je we, I no be small pikin. Let me talk wetin dey my mind based on ewa ya ro we comment section wo beg igbe. E ije na we ni e tie ni e advice e we la re ma tie bo no we comment section beg ve na o. Ah, titi na ga ro we je we yen e small pikin. Ni ji yen to gi e te to ke mi no ro e mind. Yen no ni a e mi mind e mi ma gba bu nu e e we no lo ma re. Wa da mi o. Wa da mi o. Hello? Hello? Guys, love and like, okay? Please share my video, okay, my darling people? Listen, listen, dem dey craze. People wey dey write am for there, dem dey craze. Okay. Dem no know the problem wey I dey now. Wey I say, dem no know problem wey I dey now. Okay. Why you no dey finish your problem? Semi no share way. Na only you wan be human being for this life wey be say I don ever see. Wey be say problem sef be pass happiness. Ojiegwe ne huemu semi no jiegwe undano gbabe. Nera yo ma train in the school. Nothing, nothing. Go no come for, go no go for your life. Come no come. The problem we muhia semi. No na get gbe oke no kwe. Ije no we kole oro vi je mi ma na get ebo no ti ebo. E ma ya no we se ni yen gbe ya yesi. Nda. Won ya problem. Okay, I dey toast woman. E dey work. You know the problem wey I get for this period. You no fit help me. You see when I come marry that kind woman put for house. You dey crazy wey dey write that comment. Devil dey punish you. Okay. You wey dey write that, devil dey punish you. You no get. Everybody call the house and say you too dey beg. Semi no jiegwe, semi no jioho, beg igbe. Your begging is getting out of hand. E o jiegwe na na so anti ebo. Ona so amu ebo gbe, e ma ni gbon your comment section wey attitude beg igbe. And for real life, attitude na central man. Na na go ma central, attitude is a central man. Ose dano. Ose negia. Nene boni ya mugba titi e kia na ese mi no jiegwe na. Iya settle down mama ya na mugbe. Wo bo ya fefefe, uro ya fefefe no gi na iye ne. Ne ya do kizi ga gbe wo aye gbo. Ebo ni ya mugbe semi. E meta mu wana. Semi, u beg, even your fans were complaining that you beg too much. E central we bungbe. Who dey cry dey see road, Atiti? Your central is too much. It's too, too much. Instead, when I swan mwe bogbe man wagba we. Awe fancy we ni no velele we ni. When I swan ro viviere ya fefefe. Una amwe bogbe ya mi. You no be small pikin. You know wetin you dey do. Ogo, you will put that comment. Na God dey punish you. Atiti. Viewers, na be your ATM machine. People come view. Viewing you alone, Facebook dey pay you put. Ordinary view wey dem dey give you, wey dem just take dey look you so, wey you dey craze for live video so, Facebook dey pay you put. Why you come see dey exhaust their money, dey exhaust their time, dey exhaust their economic, everything because of greed. Semi no jewe. Semi no jofen. Semi no fen a rat o jewe da. Semi ni koko. Nehuemu. You dey insult people. Na God dey punish their head. Na your mama work money give them wey dey take dey support you. Abi na your papa. Erugwe no bi we mari we je school semi. No jewe. Wa fi awu dano gbabe. Yes, yes. I tell you say na woman wan take care of me. Wait, wait, mama. You tell them say na woman wan take care of you, Atiti. You have always said it on live video. Say na woman wan take care of you. That is why before they arrest you for the drug business, where you take go prison, come back, your wife dey do ashewo. You dey sell drug, your wife dey do ashewo, take dey take care of the family. When I hear key, come tell you, you dey collect money for people hand, take dey do document, dey do document. Why you no come tell people say, unu weni ne gbiwoni, unu weni ne potoni, ire ki mujo. Ana arrest iwe we. Eyi ana ve die kere ya na rie yu esagien. Nudo ya ki ola zuo ye Facebook. Have you ever come out one day to come and tell the audience, say, ah, the reason why I don't have document, ite ka me, ti ya mweki, ya mwe mi no fo anya ri mu me, all those things, or see, we do ta ma gbon, are tu ya hie ki. Igo nu mie ve ki mi no fo na hie. Efa su wẹ nu wẹ do jọ kpakpa yọ egbe na nu wẹ na mi God dey punish. Ne ogun na, ne God na punish wẹ rubbish wẹ. Wẹ fian na we fans wẹ na. Nu fian gu wa gbon. Wẹ ta ma we fans wẹ na we eki no fuan wẹ ga do. Ọ gbe wẹ fia do wan ti ge igho ya ni yan pay nu na. Ni yan ya do aze na. Ige tu ya close the case nu me. U do pay oge lawyer. U pay ogo no na. Nu ya mue mue. Wẹ do tie. Bella Bella, thanks for joining, my love. Wẹ do tie. Aye ri gbagba mi mu fu ayi din usun wo wa gbon. Dojo kpakpa, doja ye fans oge gbe no gbe wa gbon. Okpia no bo gbe. Obewe. Ume document una do ato ge we. Eru me document, eru pay tax. Wa ni ri ge tax na titi every month you are wasting your money. Atiti pay tax ropa. God knows, and Atiti know also. Atiti any document. Ọma na any document e pay tax. Aga de be no man na pay tax to build that document. Un dano gba be o ge gbe we gbun we wa gbun. O le mu e. O le mu e. Uyi big man, thanks for joining. Wa lọ ri ari e. Odojo panike, odoja ye fans ogegbe. You will put that comment, God go punish your mama Atiti, ogun ha gbiju e. The one wey I marry for house before, na you take off, abi na me take off am? Wey dey that? The one wey you marry for house before was doing prostitution, Atiti. Point of correction. Some people wey e dey do that thing, na yeye don dey put am. Yes, na yanya dey put am. Yes, na. Atiti so, they injected him. Now we wan cover many things for una based on, make we no come dey open our own based on na person wey we don pity carry say, okay, fine. Mo dey help this man, mo dey support am. Na white they inject Atiti wey dey cash and cash white. You don, Atiti, you dey come live video, come dey throw leg, dey throw. You don come tell people say the reason why you get problem with your documents, no be even because of say your wife pack children leave you, no supposed to affect your documents. Document na something wey be say if you don get am, you don get am. But you dey sell market white, no be even the one, no be you go own o, the white one. Euja munu mu ya kwaru, akwaru nu wena nege bread ye wena. The white one. E umu ziezie ya kwaru, akwaru nu wena. Nege gbe oke bread. We ma ido to ni me fancy we, ah, emi no fwa ya kien o. Iga amu emi no fwa o. No, but udoja papa yin gbe ni viere ga ni go. Emi je mi ni ama e. Mona listen to the way they insult. My fair play and finish before I go even talk. The right rubbish. Not the, you put your ear down, dey listen. You no hear when I dey cry, she say make dem help me for wetin I dey spend money for. So I go get Atiti, whether we no hear when you dey cry since then, say make dem help you for wetin you dey spend money for. Atiti, complain and tell the whole world that na the market, the white wey you dey sell before, emu en wega amu, e uwe zige lawyer ba. You don't have documents. Your fans sef, I no wan insult them anyway, because they're supposed to know say how person go hold document for hand, e no go get work. E no possible. Even if na 1 month document, even na 6 months, even na 1 year document, you are equivalent to work. You fit work, but you no get documents, and you dey lie to your fans say you dey pay tax. Make dem dey give you 5 5 20 every month, say you dey pay tax for your documents, and documents you never get. You see the reason why God go punish you from now till thy kingdom come, because you be ungrateful fellow. You be ungrateful fellow. You say you wan come open yansh, but you no know say na your yansh dirty pass. Anything you like, Atiti, talk about me. Nobody dey pay my rent. No be my fans dey pay my rent. No be my fans dey pay my bills. No be my fans money I take dey shop. I dey fix my bills myself. No be even boy dey sponsor my bills. Atiti, na so so 5, 6 minutes you dey come out dey do video. Yes, because e no fit take the pain. Auntie T no fit take the pain. Auntie T na one person wey be say if you curse her, e no go fit sleep. Tonya, my love. If you curse Auntie T, since when this saga take start, Auntie T never sleep. The reason why I'm doing audio video now, guys, because I don wake up since. I don bath, clean my whole house, do wetin woman supposed to do for morning. I come chill for bed. Now make you see, if not, I for sit down, dey do live video. Auntie T no dey sleep. Auntie T na one man wey be say if you insult her, he can never rest, he can never sleep. E go dey pain her like say you kpai am. E no like insult o, but na him wan dey insult people. E mouth wide, mouth wey take carry white, mouth wey fit take go prison come back, mouth wey oyibo don put injection tire. E wan come use am take talk to us. Make we When I dey process wetin I wan come take dey work tomorrow, come take dey feed am. Una listen o. When I wan take dey work tomorrow, come take dey feed am. Wetin I take dey work tomorrow, take dey feed am. You no fit spend money put. You expect me to come dey spend money for am? Dem go punish you when I come out. Ogo ogbidu eh. Ogo ha gbiju eh. That one pain am. That one pain am. Ole buruku sorrow. Yes, so muna help me spread am. Anybody wey don dey use fake account, God go bless una. And I know say na great people dey use fake account. People wey no wan make their name spoil, na im dey dey fake account. Mona tell who hear, make who hear go tell who never hear. Say Auntie T na criminal. Auntie T na thief. Auntie T dey build house for Nigeria. House get house mansion. Imagine you wey never plaster your two flats. Dey give who don build, who dey build house. No be say na mansion e build anyway, but e dey build house. The greediness wey make am go dey carry white market, wey take get court case, follow everywhere. So now you see dey use for people for live video. Now you see dey use say dey beg man, dey beg woman, dey beg small pikin. Nobody wey Auntie T no fit beg. Even though e dey toast you, e go beg you. Now una go hear wetin e talk for those e get friends wey dem dey give am money. E say all those one kpekus. E say na dog lick am. E say na pussy cat lick am. Na where e for talk am now dey play so. 'Cause many people no hear. Mona dey listen to am. Abeg, mona love and like, share my video, okay, guys? Thank you, mommy. Mona share. Even mama dey phone, we don insult that one. Queen, you are very correct. It's true. Bella, my love. I no sabi lie. I no sabi lie. Una wey dey give am money, we are sorry. Una sorry. Dey use una money, dey build house, dey buy land, dey join land. Una never come. Una never even plaster una papa house. Una dey give. I dey beg man, I go. Una dey give. Una dey give ungrateful human being money. I wish as una dey give am that money, dey appreciate am. Ah, e dey dance, put e dey happy. Me queen, I will never have any problem with am because I go look and say, ah, this man, all the good wey people dey do for am, dey appreciate. But in this case, Ojobo Jewuna, e no dey appreciate. Man wey you go use your money buy laptop give, e go say, wetin you do for me? You go tell am say, I wan send you 100 euro. E go say, wetin your 100 euro wan do for me? Make am 150. Dey command people with juju. Dey collect their money. Atiti, you dey command people with juju, dey collect their money. For all those one, I don say they don see boyfriend, they don see presenter wey they want friend. You na smello. You no dey baff. Because who even dey baff, dey enter bedroom, eat better food. They no get time dey craze as you dey craze on live video. They no fit get that time. But everybody wey dey help you, you dey say wetin they do for you. You dey beat all of them. Saga dey to the people wey dey live video, Atiti, na you bring the entire live video. And this one na people wey they don fit help you. Ah, fian, woman wey dey support me, one woman dey wey go dey work. You go dey work. You say you like me. I come dey fool myself every day. As they talk say I dey fool myself, I come dey beg. You don talk am finish o, Mercy, my love. Mercy, you don talk am finish. Wey I come take care of you tomorrow, you expect me to come take care of you? Na to dey Yes o, Bella Bella. Abi I never born before? You say I be all those stupid Igbo man wey una dey put for house. Okay. Wey no left their gogobiri wey una dey put for house. Okay. After your years for Europe, you see say they collect something for me, I dey process the thing, I dey spend money, big money dey put. They collect document from you, Atiti. Did you come and tell your fans say na the market wey you sell, the white thing? I no wan talk the name on my live video. The coke wey you carry, na make they collect your document from you. You come tell your fans. You come tell the whole world. Yes, I know say na juju you dey use for people wey you dey collect money from their hand. I know. You be wan do am with me, queen. This one no be say tell me, I tell you. I'm talking from a true life story. My true life experience. But because me, people wey stand for me, they pass 10. Even that 10, our gbaka, thick, thick people, no be even Benin. No be Benin, Yoruba, Hausa people. Wey they put leg for ground for me, say, Alpha. They too much. They too many, Atiti. That is why I talk and say, you, I quick see you for who you be. First day wey you just say, "Hello, baby." Na that day I block you. Now, apart from say you ask me money, if me not strong, your jazz will work for my body now. Eh? I think you are too beautiful and intelligent to talk about Atiti. My love, Raphael, my darling, Atiti, if we no expose her, many women dey cage. Me now, I dey do all these things for the women wey dey Atiti cage. I'm not talking about myself because me, I be numero uno, I be brava. As Italy talk, I no fall. This mugu be want make me quick come dey. Imagine as I just dey so, single lady, I no get pikin for Europe, I no get anybody wey I dey sponsor, I no dey feed my family bills. You come be say, even if I wan give guy money, I fit see small wey be say he never start life, he no know as life dey go. I'll carry my money like this, I'll position am say, "Alpha, small dey do this one, take dey take care of yourself." It's normal. But imagine me dey give Atiti money, Atiti wey don born finish, Atiti wey don rotty, Atiti dey lick for nyash, Atiti bare hand, Atiti na ojie way. E no sabi still talk. Lips no be lips. Imagine say I go work 5 o'clock, I don comot for house, go dey suffer. To make sure say if month end, make salary fall out, then I come dey give Atiti say, "Atiti, take." Atiti, you see, I say that your juju na bombino for where me dey. I no dey do juju to extract money from people. I no dey do juju to do this one. In short, me sef, I no get time for juju. I no dey go native doctor place. I be born and brought up Sele woman. Before something happen, I don see am. Before you start to dey craze, so I don see am tey tey. If to say person, people wey I tell go talk, they will tell you say, "A quick cat na." You think say I go leave myself like that for to come be presenter and I go dey like that? Foolish man. See shame and disgrace wey enter your body. Women wey you tie, Atiti, lose them. No be your ma born them. No be your pa born them. You no fit dey use juju take dey command, dey force money dey come out from people hand. Woman wey you never sleep with for real life, you don sleep with them for your dream, for dream. Na God go expose you pass like this. And audio still dey to expose you to the world. All those nonsense wey dey talk, black pint, blue pint, green pint, Atiti, you can say that forever and ever. I no care. And you get work wey dey receive at least 1,500. You see, na 500 na be my expenses when I dey spend the put. You no even fit help me for 200 every month. Me come work tomorrow, I come take the paper, come dey work tomorrow, come dey feed you, come dey pay house rent for you. Because you get good, uwe no yaka gbegbe abia. Okay. Uwe ne kita la lo ne, no vie de la lo ne, e go di no. Una hear? He's an illiterate. He may not really understand what you are saying, and I see him like a difficult person to help. You see, God don already expose. God don expose Atiti to stupor. But many no go still hear. Now make the thing dey pain me, my people. God don already expose Atiti to the world. Some go think say na saga. I no be person wey my mouth dey dance dance o. Since when me enter live video, I've never betrayed anybody. Because I be person wey be say, even if my friend no good, I go quiet. I fit dey tell you inside house. I no fit carry you come out on live video dey talk. Now, na hear one Atiti talk say he go come go fight a document wey take carry drugs, wey dey take arrest am. He go come get the money. He go come get the document. He go come use am take dey take care of women. He say the women wey dey come in life, say women wey dog don sleep with, women wey Oviede for Benin na pussycat. Wey pussycat don sleep with, women, make I carry go back. Make una hear, make anybody no say na queen talk am. Let me see if I can take it back. Una your listen o. Ina so a gesta ro mi me ya ya. Me gi me page me ba re ne, me na ga me na ku fi yo talk. Yes, love and like, okay, share. O ka wi mi na ono yi me we na. E bo ga gbura gbuja odo ti. But it I take the reality my. Ibi edo na go me wa ya to iki pa utana. Saga kili saga ma yeye. When it tell am, so we ma dahin. Iye mi ni, iye mi ni je. If I dey talk, no phone. I no be small pikin. I no be small pikin. Una share, okay, guys? Love and like. Hello? Una share and be careful from Atiti. I can't take up, please. I no fit take up, my darling people. I will call you guys back. Guys, love and like. Una share this video for me. Listen, listen, dem dey craze. People wey dey write am for them, dem dey craze. Im mama dey quarrel with am, say why e dey beg. I say, we dey no know problem wey I dey now. Okay, I dey toast woman. E dey work. E know the problem wey I dey for this period. E no fit help me. You see, when I come marry that kind woman put for house. You dey craze, you wey dey write that comment. Okay. That will dey punish you. You wey dey write am, that will dey punish you. You no get sense. I tell you say na woman wan take off me. Wait, wait, mama. The one wey very useless and ungrateful, ungrateful fellow, you dirty stinking man. You no get when I dey cry, she say make dem help me for wetin I dey spend money for. So I go get woman wey dey work now, wey no fit help me now. When I dey process wetin I wan come take dey work tomorrow, come take dey feed am. When I wan take dey work tomorrow, come take dey feed am. Wetin I take dey work tomorrow, take dey feed am. You no fit spend money put. You expect me to come dey spend money for am. Dem go punish you when I that comment. Ogun ogbidu eh. Ogun ha gbidu Atiti, ogun ha gbera, undan. Undan. Thank you, mommy. No, e no work. No, I die your mommy, una too. I no know. I no wan curse una. They are, una dey the good presenter, but him, her mouth too long. Don dey put herself already gbé mi. Una no good with this. Mona list you. I want Mona hear where e talk say all e girlfriends, kpekus wey dey, all the women wey dey give am money, say na cat and dog lick their kpekus. I dey beg man and woman make dem support me. One woman dey wey go dey work. You go dey work. You say you like me. I come dey fool myself every day. As dem talk say I dey fool myself, I come dey beg. Wetin me dey spend the money for, wetin me dey beg for, na wetin I take up take care of you tomorrow. Wey I come take care of you tomorrow, you expect me to come take care of you. Na to take dey sweet me. Abi? I never born before. This one be all those stupid Igbo man wey una dey put for house. Wey no left their gogobiri wey una dey put for house. After your years for Europe, you see say they collect something for me, I dey process the thing, I dey spend money, big money dey put. And you get work wey you dey receive at least 1,500. You see na 500. You no get the document, why you no go work? You no even fit help me for 200 every month. Every month. You come work tomorrow, I come take the paper, come dey work tomorrow, come dey feed you, come dey pay house rent for you. Because you get good, uwe no yaka gbegbe abia. Uwe ne kita lalo ne, no vie de lalo ne. Una see am say the woman wey Atiti wan marry na uhe ne kita lalo ne, uhe no vie de lalo ne. Na be girlfriend. All those women, man no start to dey swear for una because na una dey downgrade women. Na una dey downgrade women. Una go see una fellow woman for live video, una no fit support. Wa agwa di pe ahian wa zigo na. Wa agwa di pe ahian wa ha afia wuna. Wa bege na Titi tani awe. Uwe kita. Uwe ne kita lalo. Uwe no sikpa lo lalo. Uwe ne kie lalo wa muhia. Ah God, if man tell me this kind thing, I no go eat. I no go eat. The family member need to counsel him. The guy is confused and needs someone, okay, someone to direct him on a right path because he is illiterate and is on a higher level. You don talk and finish, Urafe. Ogiame, thanks for joining, my darling. Good morning. Una hear when Atiti talk say the women wey dey support her. Ihu eni amuhia, uwe ne kita lalo ne, uwe ne pussycat lalo ne. Meaning those girlfriend, ekita ve, ne, I no want you call their name, because if I call their name now, e go be like say queen dey call people name. But na dem e talk to, so say, amen, uwe, uwe, uhu wani, abi, e uwani ne kita lalo ne, uwe no vie, uwe na kaya gbigbi agia ne, uwe ne kita lalo ne, uwe no vie den lalo ne. Eh? Na be wetin Atiti talk for those wey dey help am, wey dey assist Atiti. Una hear wetin una papa talk. Ave ne kuemu. Una, if e dey live video now, una see dey call am. Those women wey dey call Atiti when e dey live video, na all those women wey be say ni you wey gbigbi agia ne, ne kita lalo uhe ne, ne kuemu set of women. Una hear wetin e tell una, owe kita laluwa we ne, ovie den laluwa e, o si palo la, you guys, if una see dey give Atiti money. Anyway, I know say na juju e use for una anyway. I know say na juju na Atiti use for una. Na juju, no be clear eye. Na person friend, then dey tell person say if e mouth dey smell. Atiti na very useless, a dirty, local stinking man. If you hear say I get problem for live video, know say that person wey I get problem with. Say na, no be say I dey fight for person o. Una wey dey live video, una fit testify say queen, inwene mu we queen. If una saga me say inwene mu me, I go accept. I go cry my cry. But say me personally get issue with person, no dey. I no dey get person time. Person issue no dey be my issue. I no get time for people problem. Which woman wey e head correct go give Atiti money? No be juju be that. My sister, Atiti do juju wey take dey extract money from women. All those iye me o, osikpalo me o, emoki me o, rakishi me o, wakoye o, iye no gi okine bo okine kia. Na e pattern be that. Na e pattern. Osas Monday, my darling, thanks for joining. I see you. You know, na e pattern be that. If I dey do, oh, osikpalo me o, ekiye me o, ogodo me o, e dey collect money. Why? How we she just dey talk? E no dey extract money from people. I go hear. How can a man wey never get document? Where e for dey happen say Person no get document and e dey pay tax for the full Europe. Women wey dey give atiti money. Una mumu papa so. Where for dey happen say person wey never get document dey pay tax. Una with the atiti wey no go school. I no even come know be the biggest illiterate. Ari huoni no zero na titi. No yedede iri kobo ne ri ekpini ne. If you fair dey give am because you no know, na make you dey give am. Now wey you don already know, stay away. Atiti na maga na e dey do. E dey play una maga. Atiti na G-man, no be even G-boy. Atiti na G-man. Learn and be careful from yourself, for yourself. No go dey close to man wey go use juju torment your life. Your papa house, you never plaster am. Atiti dey use your money, dey roof house, dey buy land, dey do things. Thanks for joining, my lovely people. Ade Abiola, bless you, Sato. You guys are welcome. I know say many women for this Europe, they get soft mind, they get soft heart, they like to help. I know. Once you don stay for Europe, women wey don stay, they get soft mind. They want help because they know, they think say Nigeria, those time when they don go farm tire, when they don go farm, arugbiga ya yodeze akezere, ayamwiga irisieji, all those things. So they don already get that mentality say those kind suffer still dey exist. They no know say those things no dey exist again. So when you ask them money, na wetin their mind dey tell them, they go think and say, "Usenimana ka sewagbon, usebungbe, usebungbe." I was saying, you know, but they no know say these days, people dey use wetin no dey their body till they collect money from them. And na wetin G-boy dey do. G-boy go play you like this, say, "Im mama no well, im papa no well, they dey hospital. Doctor say make bring 500,000." You now as a girlfriend, you as a person wey love am, you as a person wey like am, you go run go inside house, you go bring 200,000, bring 250, bring 500,000. You go give G-boy. G-boy go use your money take go club. G-boy go use your money take go dey do things for club. Because why? You go say you be maga, you don pay. The same thing wey Atiti dey do. Those of una wey dey give am shishi, e dey see una like maga. E dey see una like maga. And how dem dey do maga? Maga must pay. Maga must pay. My happiness, my happiness be, okay. My happiness be say all these years wey Atiti and Frank Victor take do friendship, Atiti no talk say na so e do juju for Frank Victor. Make e do, make e dey use for women on social media. Yes, na glory be to God. Atiti no get wetin e wan talk. E no get wetin e wan talk. The only trash wey e fit talk, mona listen. Wait. Abi? Mona dey listen. I never born before. You say I be all those stupid Igbo man wey una dey put for house. Wey no left their gogobiri wey una dey put for house. After your years for Europe, you see say they collect something for me, I dey process the thing, I dey spend money, big money. But why you no come tell them you dey spend big money dey put? Why you no come tell them say na market you sell wey make them collect your documents? Atiti, even we ya him enough one we ya him ki, uwe fian a fast way. Have you ever do giveaway? Then a frustration na do la we gben we na do frustrate when you say na, and I believe say na your wife go even pin you. I believe say na that your ex-wife na im chook you pin say this man na market e dey sell, na make they gbab you and they investigate you, they catch you with market, na make they seize your documents. Because Europe, they can never stress you wey be say wetin person talk about you na lie. They must see proof before they gbab you. So you dey sell market, you and your wife get problem, and your wife leak you out say you dey sell market. They throw you put for prison. But you no come tell your fans say this money wey they dey give you so, you get lawyer wey dey fight your case. You get court case wey you dey do. You dey go court case for market wey you sell. They inject you for market wey you sell. Instead, you come out from prison, you come try to use money. Everything wey your wife do you, you come dey pay am back to women. Based on woman don first do you bad, woman don first show you shege, woman don do you this one, you come dey use am take dey pay innocent women wey no know where you take start life. Women full this Europe. These women wey you dey collect money from so, all of them first sit down for their house for Europe. When you comot, talk say Europe women, na dog dey fuck them, na ekita dey fuck them, na so pussycat dey lick their kpekus. Now you take go Nigeria, go carry virgin come. Say na virgin na you wan marry. You go bring your wife come from Nigeria, say na virgin you must marry. You no fit marry woman for Europe. Now wey thunder come fire your head, now wey be say the one wey you use your hand take go buy for Nigeria, na e come lead you to your even the worst nightmare wey you no expect for your life. Now you come know say na Europe women money, na e good wey you take go beg that document, come back again because of say you wan marry them. The one wey you go marry for house, how much she take do document for you? The document wey you take dey carry market up and down from Sokoto to Abenigo, from Abenigo to here. Document wey you forget before government collect am. Na the woman wey dey Nigeria na process that document for you. Wá fi hàn wo wá gbọ́n òun dáná gbábẹ́. Sẹ́mi no yẹ wẹ̀. Òun dá. You say Europe women no good, you go bring for Nigeria. The one wey you bring come, you even bring am come, you put am for ashawo work, make that one dey do ashawo. Make that one dey do ashawo, dey bring money for you. That one do ashawo, do ashawo. She come know say Europe, if once you don come Europe, family don dey expect many things from you. You need to build house for papa and mama. You need to dey help family. You need to train your family for work. No be that one take leave you. Say e no fit dey do ashawo, dey see money, dey pack, give you sẹ́mi. No hear way. Na that one take gbe say e never for e life. Nigeria wey she for dey come, e no dey happen for there. Say day go dark. Benin man go carry him wife go hustle time or time out. Say go do ashawo in the morning, make you bring money come house. E no dey happen for Benin wey she for dey come. Now she run leave you say e never see this kind man before. No be you take see the one wey you see and even wey you dey, wey government take collect your documents. Abi no be him sẹ́mi no hear way. Wey take go carry white. Nu ya hieki. Nu fiawu. Wey come make dem give you injection. And now you come know say Europe women, na dem good to take dey build document. They need to help you build document. They need to help you do this one. They need to help you rent house. They need to help you pay house rent. If they know say they wan marry you, they need to come dey carry your bills, dey go like omomo. But the time when you dey sell market, when you dey get money, you go Nigeria, you go bring woman come. Say na Nigeria woman, na better pass we wey dey Europe. You see the reason why God punish your head. You see the reason why God punish, over punish your head. Stupid man. Idiot. Nonsense. You get work wey dey receive at least 1,500. You see na 500 na be my expenses when I dey spend dey put. You no even fit help me for 200 every month. Every month. Me come work to work, I come take the paper. Not be even once in a month, oh, every month. Because you get good women, women, women. Person wey wan place you for monthly allowance, you don ask the person, the woman, whether e don place e papa with her mama for monthly allowance for Nigeria. Wey dem go take place you for monthly allowance. Sẹ́mi no hear we. You dey find monthly allowance. The people wey you need monthly allowance for, you don ask them whether they place their papa with their mama for monthly allowance. Before they will place you for monthly allowance to 200 every month. So because say you fit fair abandon them, go bring wife come for Nigeria. You say na e go pass. Eh? Say you fit go carry white, they come collect your documents for your hand. Give you injection on top. Ah, fia wu ungrateful fellow. Ń dànù gbàbẹ. Igo na send weta fear for yeze. Agbegbe abia. Uwe ne kita la lo ne. Okay. Uwe la lo ne. Okay. Ego di no. Okay. Na the year, una wey dey give am shishi, una money, uwe kita, uwe awuwo, uwe we den, or the adigo na titi. Una dey listen o. Amagiri ya ewe. Wetin I be now dey tell the world, so na the truth I dey tell the world. I no sabi deceive person. I know. Oh, I don pay am finish now. I don pay am finish. Or one woman wey dey assist me take pay am finish. Or people wey dey assist me pay am finish, for instance. Say na woman dey help me dey pay am since then. You dey there wey dey look me, you like me. You come believe say the woman wey dey help me, even though na 100 100 euro dey give me, I come leave am come marry you. Shentroma, now for your life, you get more than 40 women wey dey help you, all in the name of say dem wan marry you. Atiti, me wan ask you one question now. That 40 women, na you wan marry? Abi you wan chop 39 money, come go marry one last last? And you even talk am for one of your videos, say once dem give you that document, you dey go Nigeria, go marry. You talk am. You say December, you are going to Nigeria, you wan go marry woman, come. Now, this women money wey you come take dey build document for Europe. So you wan use as Europe women don suffer, God. They don suffer. I no fit say me o, because me no get. Na who get dey give. Na who get dey give. Na man wey go help me build my life. Na I dey find. No be one extract from me. Yesterday, na man call me say, "Queen, you don already get almost everything wey woman take dey play. I want make you go driving school. I want make you go school. I want make you dey drive. No worry, I will sponsor you." Na man tell me. Man wey never see my pint. He never kiss me. Even we no dey too dey talk for video call. Na those kind men na I need for my life. Those kind man na I fit carry go show mama say, "Iye go bia, iriere ne." I know say fine, dem don dey expect from me say the odore. I'm your bia no ma, nothing, nothing. This one, this one. But na man tell me, na man don, he don look me say, maybe Queen dey lack of this thing, need to dey drive. Na him make am tell me, "Atiti, you be man, you wan marry. You no fit see something for those women wey dey extract money from their hand." Me say, "Okay, make you fix am." Instead, you want make dem come fix you because say you fair abandon them. You go Nigeria, you go marry, carry with money come. When the woman come, based on how you go carry her come, you come still go put her for ashawo work. Make she go dey work ashawo work, take dey pay you. For your mind now, you go say you do good for that woman wey you carry come. Woman wey you carry go put for ashawo road, make go dey do money, make go dey do ashawo, dey pay you. Only ze gbashawo, gbashawo, who egi ton? Because egbe na ya lo ben, eropa egi egbe. Na that one caution follow you say, "Lie, lie, no fit try am again." But you never work. The only work you have done on since you enter this Europe, na be market wey dem dey sell. If no for wa here, here, drugs, na you dey sell. You are a drug dealer, dirty one. Atiti down. You see the way God take punish your life. Now, the innocent women, wey no know where your frustration for start, wey still dey help you. You get mad, they say, "Ekita Wiyane." Now, you say all those girls, but I no wan call name, because I for like call name, but I no wan call name. Meaning say all those women now wey dey give you money, na dog and cat and rat and cockroach, na im first blow them. You see wetin you dey talk to people wey dey help you. You see the name wey you call people wey dey help you. Uwekita rofen, e pussycat, uwe ne pussycat, we, ye kita ka one. Atiti wa afian wogun ha gbo egbe, gbera gbegbe danu kere. Won a lo ri ari wa gbon. N dan je wo school. N dan o gbabe. Wetin they say, you do for me, I do for you. If I pay am finish now, I fit no marry again. For me to come marry woman for Europe here, I just go Nigeria, go marry first woman when I go. Una hear? Ati una hear? He say if una do for am finish, he say he no go marry for Europe again. He say he go go Nigeria, go marry fresh woman, carry come. But una wey pussycat don lick ikpekus, una wey dog don lick ikpekus, na una wan help am pay tax, make he take go Nigeria, go marry come. Some women, una be, it to say, I go try dey find una pictures. I go too beat una. Because una no get sense. Una go see fellow woman like una for live video. Una no go fit give the shishi. Kobo una no go give. Una no fit support woman like una. See man wey una dey donate money for now, make dey pay tax, make pay this one. He say if he don get document, he go go Nigeria, go marry fresh woman. And the one wey he first marry, na he put am for I don't want wey dey so. But still, he wan still go Nigeria, go marry second one. This December, I no give am wife, they don give am woman. And this December, he wan go marry that woman. If possible, either he leave that one there or he go carry am come Europe. But he wan use Europe women money take build the life, take build the document, plaster his house, do everything. Then he go come go marry small shekels put for there. Una be disgrace. All this some Europe women wey dey give atiti money. Una be disgrace. Make una get shame for una life, for una self. Una get shame. We mama gieki. Una get shame. Spend my money for. Okay. Because all of una dey look me when I dey suffer, when I dey cry. When I dey suffer and when I dey cry, all of una dey look me. No one help me. Some of una go say, even as you don chop reach, you still dey cry, say no one help you. Ungrateful fellow. As you don chop reach, you still dey cry, say, yesterday one woman call me, say na jazz o. He say, "Queen, when you talk say Atiti dey use jazz, say dey sleep with women. I know I dey follow you, but I never call you one day. I believe that thing wey you talk. How many times I dey give Atiti money? After I don give Atiti money, I go come dey cry. Me with my children, we go dey hungry." Single mother. Single woman from, single mother from Germany. Na he call me. Dey cry for me, say, "Queen, when you talk and say Atiti dey use jazz, say dey sleep with women, dey collect money for women." Na my mind take flashback, say, all those days, when I take dey give her money, no be my clear eye. But Edo men, when I call myself presenter, una no fit drag this man sit down one place. Una ask am say, "Come. Wetin Benin women do you or anything?" Una hear say Atiti say dey extract money from Igbo woman? No. Una hear say Atiti dey collect money from Oyibo woman? Who even go collect money for Igbo woman? E better pass person wey dey bring im own Edo women down. Dey extract money from them. But una dey clap hand for am. Una dey support am because that thing, even if no be now, e go happen to una children, e go happen to una wife, e go happen to una sisters. So that una go get sense, una go know say e dey really talk, even if na 10 years time. Una go know say iya gele tell me now where the man na ji. E must happen to una. Una go talk say I dey fool myself. I dey fool myself. When I don go finish now, you come come tomorrow say, when I come take the pepper travel, come where you dey. Fia, we were good, you know. Na iwe, na ya be, eh? Na the truth I dey tell the world. I dey explain my life one. If you no fit do am for me, I know say no be woman wey wan follow me plan my life. I know say no be woman wey wan give me joy. As far me with you go dey, we don dey talk for 1 year, we don dey talk for 6 months. You know the problem wey I dey, and you dey work. Atiti just need woman wey go carry a problem. No be say e need wife. Atiti no need wife. E need woman wey go carry a problem, solve a problem, then e go go Nigeria go marry. Na wetin e talk for a video, na we dey talk so. E just need woman carry a problem, solve a problem, e go go Nigeria go marry. Ari huo na e wa gun es wan tie bo dan wa. Muna dey get shame. Wa ame shame, e kwe mama gie ki. Ave tun wa ya fefe su se, tun wa he pure water he zi horo. Ba o yi gba ve hia hio. Iya ma fi ugbo ne ma ne ya mi go ya koko mo, koko, koko ko ni ari eve Nigeria ve ba. Wa zi go nu un dana no ye bo da mi wa e wo na. Una no dey shame. Una no dey shame. Una brother go call una for, or tell me no go like, need dey 50,000. Ine o, yana mi go, ine o, but wa send dey 30,000, 100,000. Wa dey na titi. No pay taxi. No ga dey pomo ewu we poti. No ga pay igo wa. No, Atiti a fi wa. Atiti pay igo wa. Otiun o stay ke wa. Atiti me documents. So Atiti pay tax. Atiti anything no zigoji. Even motor na Atiti muladian no ya gabu yo gabure the live video. Otin Atiti no dion no stay ke onya motor ni. Otin e no dion no be onya motor ni. But still, all of you imagine, all see no nata go na they call me illiterate. I get sense pass una. Because you to be here we yes, you ma je school, but you thief you why go. Oladia, uwa diji. Ate na tana ni ama shawe so ami, awu we ne pussycat we kita lalone. Iya ami, na ask you ask, na beg you beg, na beg you beg. O ame gberu wa viju wa wo wa. Presenter no ma rep, no ma under, no ma edu wa exist. Wa zigo niya. Wa lori ya di wa gbon abu da. Abu da. So my lovely people, let me leave this video here. I don't want make too long. I will see you guys later. As I just do this video finish now, I want to bed back. That is why I do an audio video. I do my pajamas as I just bath. I wear them. I want enter bed. I want sleep better sleep because I did so I get joy, my belly they sweet me. Me Atiti ne mi ovie no asaga. Also yo sorry. No my your la video by 50. At the end, there is no I mean sense we just one video. We are watch a video go yeah. I mean sense real at I mean sense real at. Also a bottle Atiti imwe bottle ladian. I beg e 100 bottle ne. Ere Frankie no ma wa gbon. Okpia no Osanobua bless runda. Iyawe omodan egi agbua. Anything e Frankie riri wo makara. Era magie. Era ma de 100 for ene. Even me wa we do e na. Anything me wa do na nia. Iji me mai. Eri me mai. Eti me ya ge live video. We are kwe kamoti me we bere live video kwe vembo yo we ah. Etinye ni kono gun eru yan ropa o. Iyan la live video ah. Quiet people, responsible girls. E iji yen bie. But iyan ma en go pa we ni meje ge gangster. Isan fi Facebook, isan yo san de we Facebook. So eri oje. Eri oje Atiti. E gbe Frank Okpaje na na mi ado mi okpa no iziga buwe. E gbi mo pa veje. Wa ne presenter ni ke wa ve ya ge gbu wa. Avi ziga kpokpa no la dia buwe family wa. E wa hin. Among God there must be a Judah. A Judah no lele nene family. E wa hin. E ima ya hin. Elaja, era, ije, enakpa. E, nuwa na do ave nene presenter na nuwa na do adu eki nuwa do. E ya o, my people, don't misquote me o. E ma ba Titi. Titi nuweke gbe nuweke me live video. Era gyo abishwe. Era gyo abishwe. Yes, so e dey everywhere. Yes, so everybody, we get one, that particular gangster, e dey all the whole house. Wa ga presenter uge gbuege. Ivie ni ivie no san yo Sunday live video. A family vie, they are all responsible women. Responsible family. E ivie ni ivie ke ladian. Nyopa e gangster ni yame vegbe. E die ma ve ni bu ya fefefe ishi. Power off. Iya iziga no ke gbiyan ni re. Eri mana wa ve je, we are no different. So why do I tell e na pa e ra o ije o e ti o e blo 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 e all of us na one rope dey take tie us. Okpa mayahi. So let me end this video here, guys. I will see you now later. Love you. Mwah. Una enjoy yourself. Why down here, gaga? Don't listen to any news and saga, a saga illiterate. Why you got down a saga illiterate? Only me nota. Ogogo, see bottle, see bottle. I'm a bottle la diane. Mana, undo tell me away. The boy why have the part to kind of One lorry, I see you guys later, my people. God bless you all.